Райдзаст скъолатӕ ӕмӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕ, ног фӕндӕгтӕ ӕмӕ фелсырон-акушерон пункттӕ. Бирӕ азты дӕргъы заууат уавӕры цы объекттӕ уыдысты, уыдонмӕ паддзахадон программӕты руаджы базилынц. Ныридӕгӕн цы сног кодтой ӕмӕ фидӕнмӕ цы нысӕнттӕ сӕвӕрдтой, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Уыцы-иу рӕстӕг бындуронӕй цалцӕггонд ӕрцыдысты цыппар скъолайы Цыкола, Советская, Урух ӕмӕ Ӕхсӕрысӕры. Баивтой коммуникацитӕ, сӕвӕрдтой ног дзауматӕ. Байгом дзы кодтой рӕзты тӕлмытӕ. Ныр алыхуызон зонӕдты бӕрзӕндтӕм хизын сывӕллӕттӕн сӕ бон канд теорийӕ нӕ уыдзӕн, фӕлӕ практикӕйы хуызы дӕр. Зӕгъӕм, фӕзынд сын программировани бӕстондӕр базоныны фадат, стӕй роботтӕ ӕмбырд кӕнын гӕнӕн. Уый ахуырады райрӕзты паддзахадон программӕйы фӕлгӕты. Ирӕфи райони хуарз агъазмӕ пайда дӕттунцӕ националон проекттӕ здравоохранение, культура, образование, жилье и городская среда. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ечи ӕхцай фӕрӕзнитӕй пайдайгӕнгӕй кӕчитӕ цӕунцӕ федералон бюджеттӕй, удта республиканский бюджеттӕй. Ирӕфи райони берӕ гъуддӕгтӕ арӕзт ӕрцудӕй, удта ма федӕни дӕр берӕ арӕзт цӕудзӕй. Нӕ къохи хуарз ӕнтӕстдзийнӕдтӕ бафтудӕй программӕ хуннуй «Развитие образования до 2024 года» ма ечи программӕмӕ гӕсгӕ цалцӕггонд цӕуй цуппар скъолай ма нӕ сувӕллӕнттӕн хуарз уавӕртӕ фӕууодзӕй ахуради къабази дӕр. Уӕлдай ӕргом здӕхт цӕуы медицинон уагдӕттӕм дӕр, сифтонг сӕ кӕндзысты нырыккон ифтонггӕрзтӕй. Ноджы ма Цыколайы фӕзындзӕн ног физкультурон-дзӕбӕхгӕнӕн комплекс, уыдзӕн дзы тренажертӕ ӕмӕ спортивон залтӕ. Егъау бӕстыхай арӕзт цӕуы хъӕуты райрӕзты паддзахадон программӕмӕ гӕсгӕ. Объект фӕнд кӕнынц эксплуатацийы раттын иннӕ аз сентябры. Ацы нысӕнттӕн рахай кодтой 300 милуан сомы бӕрц. Архайӕн программа «Комплексное развитие сельских территорий» аразӕн устур физкультурно-оздоровительный комплекс кӕчи конд ӕрцӕудзӕй иннӕ сентябри мӕймӕ. Идарддӕр ма мӕ зӕгъун фӕндуй ма федӕни бацӕттӕ кодтан проекттӕ, учи проекттӕ нуртӕккӕ рацудӕнцӕ экспертизитӕ ма архайдзиан, цӕмӕй аллихузи националон проекттӕмӕ бацӕунцӕ ма 2023 анзи ба ечи проекттӕ конд ӕрцӕунцӕ. Ноджы ма иу ӕнтыстджын проект туристон инфраструктурӕйы райрӕзт кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты Мацутӕ комы артфӕндаджы арӕзтадон куыстытӕ дӕр. Цалцӕгӕн рахай кодтой 900 милуан сомӕй фылдӕр. Егъау рацарӕзтмӕ хауынц канализацион хызӕгтӕ дӕр. Архайджан, цӕмӕй канализаци Чколай Мухаммудтуева гъӕу полкон ӕрцӕуа Дюсышай галуан кай уой цалцӕг кӕнӕн, удта дон ӕрбауадзӕн Толдзгунмӕ. Ӕрӕфы районы ӕнтыстджын бӕрӕггӕнӕнтӕ ис экономикон къабазы. Хъӕугӕдӕр здӕхт сси хъӕууон хӕдзарад. Етӕ хуӕрзагъаз кӕндзӕнцӕ Ирӕфи райони цӕргутӕн сӕ уау царди уавӕртӕ ка етӕ ӕнцондӕр уодзӕнцӕ, ма уомӕ гӕсгӕ паддзахади ӕнхус ка уой дӕр адӕн лӕдӕрунцӕ, ма адӕн устур боз ӕнцӕ нӕ паддзахадӕн, кӕцитӕ лӕмбунӕгӕй кӕсунцӕ социалон-экономикон уавӕртӕ Ирӕфи райони. Ног рӕвдауӕндӕттӕ, скъолатӕ, амбулаторитӕ, цалцӕггонд фӕндӕгтӕ се ппӕт дӕр къух ӕфтынц национ проектты руаджы Цӕгат Ирыстоны сӕ ӕнтыстджынӕй ӕххӕст кӕнынц къорд азты. Калоты Дзерассӕ, Галабаты Анна, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.